5. bölüm. Ya Rab, benimle uğraşanlarla sen uğraş. Benimle savaşanlarla sen savaş. Al küçük kalkanla büyük kalkanı, yardımıma koş. Kaldır mızrağını, kargını beni kovalayanlara. Seni ben kurtarırım de bana. Canıma kastedenler utanıp rezil olsun. Utançla geri çekilsin bana kötülük düşünenler. Rüzgarın sürüklediği saman çöpüne dönsünler. Rabbim meleği artlarına düşsün, karanlık ve kaygan olsun yolları. Madem neden yokken bana gizli ağlar kurdular, nedensiz çukur kazdılar. Başlarına habersiz felaket gelsin, gizledikleri ağ kendileri tutulsun, felakete uğrasınlar. O zaman Rab'de sevinç bulacağım, beni kurtardığın için coşacağım. Varlığına şöyle diyeceğim. Senin gibisi var mı ya Rab? Mazlumu zorbanın elinden, mazlumu ve yoksulu soyguncudan kurtaran. Kötü niyetli tanıklar türüyor, bilmediğim konuları soruyorlar. İyiliğime karşı kötülük ediyor, yalnızlığa itiyorlar beni. Oysa onlar hastalanınca ben çula sarılır, oruç tutup yitirmiş gibi dolaşırdım. Kaderden benim bükülürdü. Anası için yas tutan biri gibi. Ama ben sendeleyince toplanıp sevindiler. Toplandı bana karşı tanımadığım alçaklar. Durmadan didiklediler beni. Tanrı tanımaz alaycı soytarılar gibi diş bükürttüler bana. Ne zamana dek seyirci kalacaksın ya Rab? Kurtar canımı bunların saldırısından. Hayatımı bu genç aslanlardan. Toplantıda sana şükürler sunacağım. Kalabalığın ortasında sana övgüler dizeceğim. Sevinmesin boş yere bana düşman olanlar. Göz kırpmasınlar birbirlerine. Nedensiz benden nefret edenler. Çünkü barış sözü etmez onlar. Kurnazca düzen kurarlar ülkenin sahil insanlarına. Bana karşı ağızları bir karış açık. Halime sevinenler, kızarsın yüzleri hepsinin. Gururla karşıma dikilenler, utanca, rezalete bürünsün. Benim haklı çıkmamı isteyenler, sevinç çığlıkları atıp coşsunlar. Şöyle desinler sürekli, kulunun esenliğinden hoşlanan Rab yücelsin. O zaman gün boyu adaletin, övgülerin dilimden düşmeyecek.